Bisa kéto ngomong. Cang ruwet-ruwet hidup rumah tangga gén. Kén sebeng-sebeng mémén cai bapan cai né. Kén kén. Li. Li. Ya. Li. Apa? Jadi ané énggal belum. Da cang udah deng-deng itu. Aduh, kéngkén sih. Basang cang panas. Paling tuni syuting ambul-ambul. Beli kopi, kopi raga, Mak. Mak banci didian. Cang, Mak. Ini naga jemaah gula uyah jemaah. Memeri bébék, memeri bébék. Meri janten. Éngkén bébék udah di konten kreator lagi ngumbuh memeri. Uling tuni bébék memeri, bébék memeri. Deh. Lu udah di konten kreator. Musuhin aja jak mémén coba panjang nih. Bang ci nawang. Ulian to, nyén adané to nah. Ulian to. To nyén to. Aduh, jadi ngomong to, ané nyén adané. To. To. Little Foundation. Little Foundation to. Oh, nang makeup to. Aw. Éngkén, éngkén, éngkén apa bisa ngomong musuh? Aéng kemelané. Yén ba ngantén sing dadi ngidih jak rerama. Ngalih kurenan pang ba menghasilkan. Do ngalih i meri. Antén ngi bébék. Lengut. Lengut. Kan bener. To masa jelema ngantén. Ci bener-bener, ci. Memeri kok ajak ngantén jelema ngantén ajak memeri kan sing dadi, mula kan sing muhrim. Ya, dia blok-blok, no. Oh, memeri kok ajak ngantén. Nyén sebenarnya dua, nyén sebenarnya blok sebenarnya. Eh, Léa. Mémén cang ngopak ya. Yo. Dingeh ci to nak ngomong. Ci jang ngidih-ngidih jang rama ci ba ngantén, sing dadi ci ngidih-ngidih jang ngantén. Ci ba urencang nyuang I Ayu. Ayu. I Ayu urencang nyuang, to né bawa tadi pegawai di Ayu, ayu né buat bawa to. Au. Oh, nemu 60 to. Nak to waktu naik tepuk yang mémén dia jak ngorto to. Dadong to, liak. Ayo, lu ngayu dua anci, ba PNS, ba manuang pensiunan kéné. Nak cinta adané, cang laki-laki bertanggung jawab, saya akan mempertanggungjawabkan pasangan cang, nyak ya ke salon, nyak ya kijau, nyak operasi plastik. Ba cang bani nyuang. Eh, operasi plastik. Sing mayah to. Tenang, raga mau mengumpulkan to. Plastik-plastik Indomaret to, dan Alfamart to. Ah. Éngkén uling tuni né. Deh. Payu syuting apa sing né? Dah cak ngambang syuting branden malu. Jemising orang pang alih kurenan pang ba menghasilkan sebagai laki-laki yang bertanggung jawab, siap nyuang, harus siap mempertanggungjawabkan. Nah, dini kan yang sing ngidih-ngidih jero mau manganian dan cara Bali. Oh, betul. Temanian urin Cina. Liak gitu. Sing dadi ngidih jak rerama. Nak cang tén, sing sangat ngidih jamin cai. Depapan cai. Nak iya nyuun, piot. Cika kija ke pesu, mun nak bekal ni boné, bang cucun cai itu pas. Tuh, tanda kasih sayang. Gitu. Oh, biar kurenan cang megaé tukang sapu di hotel. Nekang iban didi. Berarti nyir badeng. Ci but, ci milu asa. Bodoh. Eh, Piot kan sing nyak nampi pis ramon nih. Karena orin jak to to. Mimin tiangé kéto, mimin cang Piot. Piot ci to. Ci nunggu gedé-gedé jalan manci. Dah liya nih mang. Ya. Saya sing nyak gau bang pis. Ajo. Kan yén bank to ada melalui transfer perantara to. Dadi bungut ci. Kiris, ada kiris, ada kiris, uling mai malu. Ci kemeleng. Sing uling kan sing nyalan, makané pilih ané bemetaluh yang nekang. Sing dadi kétuang emansipasi wanita tuh. Harus menerima. Harus terima, harus terima. Nganten, mending nganten, raga bertanggung jawab. Piutang rerama jak panak. Dia mesti ada sing piutangan, piutangan jak panak. Kewajiban adané. Menatahin, ngantenin rerama. Kewajiban rama ada. Setelah itu bayar utang balik. Sing ada gitu. Itu adalah subakti jak rerama ada. Ondén nanawang tut bengung. Adi beli ngomor to gitu, adi beli tamaina warisan itu ampun tuh bongkol gunung uling kangin ke kau sing taén pulain beli apa adi. Adi warisan pulin apa? Men? Bang nak lén mulinin. Pang berbagi nih gitu nak orang. Oh gitu. Oh, sani cang musuhin nih mémén cang kadi gara-gara dingeh to. Borin cang nyelasin. To madak cek kurang cek. Ih, ini cepul paling ketak basang cang. Nenek beli kar payu syuting apa kar payu ngorto nyak dua nih? Engkén. Sing kita mulai. Sing kita mulai buang syuting gitu uling tuni. Ajak syuting, nen alu nu ngerokok. Ajak syuting, nen alu nu ngopi. Cang gedang basang cang deh. Coba ci di cang pokmu. Coba ci di cang pok. Né ba nganten-nganten. Jadi ngomong kéto sing ja, mi pelih ngalih kurenan. Aw ngalih kan kurenan né ba menghasilkan. Sing kéto carané to anci. Eh, pelih to, né isiné. Nah, nah gitu, Bro. Borin cang engkén. Yén kéto ci bang muni. Payu ci nganten. Sing, ngadeng-ngadengin nganten itu. Bo megaé tunang ci. Antos tunang ci pang megaé, pang nekang ya luung. Pang dan ci sing gedé-gedé ja reraman ci. Men bulung udah juang tuh. Kanti ci bangkel sing gedang. Men sing luung, sing nganten-nganten tuh. Heng. Men beli nganten. Cang ci nganten. Bona. Ondén. Wak sing taén ngalang idup berumah tangga, da mapetong ngawag-ngawag ci nah. Cang né ajin ci. Nyak cang ke salon, nyak cang idih ja reraman cang, nak reraman cang mang. Cang urus to, sing ada to unduk né kéto-kéto pereneng. Adi, nah, ini ngopak, cang syuting. Coba, Mang. Eh, syuting, syuting. Dah kenapa syuting? Yang sing syuting, eh. Coba antén ban ci, antén. Tapi da antén jak meri. Bébék juang, bébék antén, pang taén jelema ngantén jak bébék. Amah to. Aduh, yo gedeg ragané kenapa? Nah, ragané syuting né. Eh, lebihan sosmed kita, Bo. Gimana ya? Nah. Pegat kabel wifi-nya. Ajan. Mulian méméné lebihan sosmed, pegat kabel wifi. Kabel ning lenteng to pegat. Pegat langsung. Engkén ci dé, engkén ci dé, bani kija ci dé, peto-peto ke ci wifi, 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 wifi. Ci syuting, harus syuting, syuting, syuting. Ya, nah, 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 jadi syuting, syuting, syuting.